Ini apa nih? Pergi, Ji. Aku main tulang lu. Wéh, aku sing bisa negul pancing. Ini jadi bisa negul pancing, aja lu negul. Ayo, ngalah aku dekat tuh. Nah. Ayo, ayo. Nih, kayak apa nih? Oh, sudah mau pancing? Mancing ya, Komang? Ajak Ino. Ajak Ino. Lalu. Oh, ini sepet ya, ini. Pat, lalu mancing. Aku negul pancing, bisa. Wah, udah, aja tegulangan lah. Tegulangan ya, Pak. Oi, Komang siapa? Ini dulang aku. Nah, aja mancing, lebar kos ada. Yang bisa ke dekau. Ci kawan cumi gak lebat. Kawan lebih gedé. Ci lebih gedé. Ini sepet kali cumi. Oke, aku nggak ada, oke. Kawan lebih panas. Oh, ada. Kawan. Oh, orang cumi dulang, orang. Kéné, sing maan beli dulang. Dija ci meli dulang, ada sing maan meli dulang. Di samping dagang pindangé, jelas-jelas toko dulang lah, Yan. Dija aku meli, Yan, becai. Yén ci meli dulang di toko dulang, biasanya ada dulang, nih. Sing nawang ci pada kau meli dulang, dong. Kéné, pada perjalanan tu panjang, perjalanan tu panjang. Panjang éngkén, nih. Meli indang aku meli dulang, sing maan. Kadang tutup dagangé, begitu misi bahannya bedah, ben, mih, ratu. Siang sana sih begini. Apa kéné? Ci nawang ya dagang dulang? Apa meneh berangkat yang ini? Ada orang dagang dulang, Mang. Dagang dulang baru, nih. Di hotél do orang ada dagang dulang, tapi raga sing nawang. Sekan apa sing lo tinggal beritané nak kéto. Tumbén raga ningal hotél ngadep dulang lah. Ngai sih. Aja ben ini soléh, soléh hotél apa ngadep dulang. Nak masan Covid dak kéweh lah aliané jani, makané andek hotél ngadep dulang jani. Siapa tawang ci? Butuh aku berangkat beli dulang lu nah. Nah, pakai nak lah dulang. Pakai nak lah dulang. Kadang ci doang lah dulang. Nah, main cuma mau jadi dulang ini. Udah jangan lah dulang. Banyak ya, memang mau yang nilai mémén ciné. Tuh apa sing tawang, Mang? Soalnya mémén raga nak galak. Soalnya engké orang dulang, dulang raga tuh nak mahal, makanya sing lah bangun jadi ngilang, mau hilang, ya nanya, ci nyak bertanggung jawab atas kehilangan itu. Nah, berjemak galu ri, amun hilang aku tanggung jawab. Tenang ké, jejak aku péh. Cara jejak nyan gén, ci, ci gitu. Aku nak lah dulang, Mang. Nah, gimana ke munyi-munyi dulu tuh? Nah, nah. Itu sing aku ruwet dong, mencari ini. Ada ini. Nah, itu rumah dulang nah. Yang mana malu? Mana, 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 mana? Nah, rumah dulang. Nah, ini. Nah, nah. Ini tiba-tiba lagu baik, bau nyid dulang. Ada merainan gitu kan. Ini dulang, Mang. Cén. Wéh, dulang emas ya. Wow. Mukir dulangé. Wéh, ini dulang apa nang? Wéh, bata. Malu. Malah lah, raga karena dulang emas lah, raga. Kenapa sih nih? Apa bau munyi rau di jumah? Marusan orang keur nyilih dulang, ang munyi-munyian anu nak ini. Sing ya bani nyilih, tuh mau kengkeng kebangan di. Oh, cén dulang ciné. Konén makan apa? Nu ditu di sawi ini asal makan. Mungkin dia mal dulang ciné kati sing bangun nyilihang mémén ciné. Oh, pastilah mal-malan kéné. Nah, apa nih dulang-dulang ini jelek-jelek san. Lah aku nak luung kita dasar, asal. Sing misi bolong-bolong kira kéné. Coba ré, luin dulu dulang ciné. Nah, jadi ke jemaah. Cing jong jadi mah kali dulang liu. Kerau mainan. Eh, dulang aku. Dulang aku. Sing ada kasar cara kéné, dolé melengis nih. Ini sing bau nyilihang dulang ini jangan aku. Soalnya kéné melengis yo, sing beruntukan carane. Dong nih, orang sudah lama lah dah. Oh, mahal nih. Sana cuma orang dok-dok ke sana ada dulang ini. Laku dulang né, Dék Bangkong. Lah, ci sing menghargai raga san ci, Dék. Perlu perjuangan san raga nyemak né, pang tawang ci. Tawang ci mémén awaké né cara macan galaké. Nah, sama ci ada mémén ci cara macan galaké. Kita, aku kita dulang nah. Ayo, udah, udah, udah. Kita ini aja. Aduh. Tebak-tebakan lah. Amun daripada ngoyong-ngoyong gini. Ané bener, main pisiu lah. Dulang, dulang apa né ngidang ngaé basang gedeg né? Dulang apa nah? Mani, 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 mani jawab aja. Roker mulai né. Aduh, Mas Iwan. Kisah pasang ini. Memang jawaban sini kan bener. Bener, jani dia mau gedeg masalah né.